Yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen tameddit n wass-akini, n wass n ssebt 27 september 2025, d-yeqqaren belli wwḍen leɛfu Rebbi sin yemdanen di tama n Tala Ɛellam, rrif n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Uzzu, i tewwet trisiti, donc électrocution, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Yiwen leɛmer-is 40 iseggasen, wayeḍ 45 iseggasen. Lexbar yewwi-t-id, neɣ sser yewwi-t-id srabes usellek, neɣ la protection civile, neɣ les pompiers, di la page Facebook n la protection civile. Ma tebɣam ad terzum, ad twalim lexbarat i d-tettawi dinna. Donc, ad ten-iṛḥem Rebbi, wwḍen ɣer wanda ara naweḍ, ddan deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen.